tervitust, head vaatajad. Millistes valdkondades teevad koostööd Tallinn ja Helsingi linn? Ehe 60. aastate kolhoosielud Vabaõhu muuseumis. Kus saab uudistada Nuti mesilat? Sellest kõigest Tallinna uudistes. Kõigepealt aga politsei ja mupo koostööst, mis täna ühispatrullimisega alguse sai. Suvehooja lähenedes on mupo ja politsei jõud ühendanud, et üheskoos korda kaitsta. Tänase reidi fookuses on jalg- ja tõukeratturid. Tahame teavitada siis inimesi, et kantakse kiivreid, et sõit oleks kergliikuritega võimalikult turvaline. Sellepärast, et seadused on vahepeal muutunud, et kõik oleksid teadlikud, samamoodi alaealised kontrollime, et kiivrid oleks peas kõigil. Tihti pöörduvad inimesed oma murega samal ajal nii politsei kui mupo poole ning juhtub, et lahendatakse enese teadmata sama probleemi. Nüüd soovitakse koostöös mõlema ameti teadmisi ja oskusi võimalikult hästi ära kasutada. Eks meil iga ühel on oma tugevamad ja nõrgemad pooled. Et mupo tegeleb mingi asjadega, millega võib-olla politsei ei tegele ja vastupidi. Aga samas tihti peale tulevad need probleemid, mis on ühised ja kaks ametniku koos tegelikult väga hea võimalus seda tööd kiirendada ja efektiivsemaks muuta. Millistes olukordades aga Tallinna inimestel endil politsei või munitsipaalpolitsei abi on vaja? Kas teie olete kunagi pidanud politseid välja kutsuma? Olen ikka pidanud. Ja mis olukorras? No kui inimene on hädas, siis tuleb kutsuda ju. Et väga lihtne, siin on põhjused on erinevaid, aga lihtsalt politsei on meid seatud kaitsma ja ma arvan, et see on iga inimese kohus kutsuda politsei, kui on vaja. Vat ei ole. Ma olen olnud väga õnnelik inimene. Kas te mupot olete kunagi välja kutsunud? Ka ei ole. Aga kas te teaksite, kuhu helistada, kui mupot oleks vaja välja kutsuda? Vat isegi ei tea. Ja tunnistan ausalt. Mupot küll. Parkimise asjas. Muru peale pargitakse autoid. Ühiseid reide tahetakse korraldada suve jooksul veel mitmeid ning loodetavasti kasvab siit kahe ametkonna tugev sõprus. Kaksiklinnadeks pürgivad Tallinn ja Helsingi teevad paljudes igapäevaelu valdkondades koostööd. Olulisel kohal on liikuvus, rohepööre, digitaliseerimine. Just neil teemadel rääkisid tänasel videokonverentsil Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ja Helsingi meer Jan Vapaavuori. Jutuks tuli ka Helsingi linnapead peatselt eesootav elukutsevahetus. Praegusele ajale kohaselt kohtusid Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart ja Helsingi linnapea Jan Vapaavuori virtuaalselt. Sellest hoolimata, et otsesuhtlus on hetkel kõrvale jäänud, on ühiseid projekte ja jutuainet siiski piisavalt. Täna nii kolleeg linnapea Vapaavuori kui ka mina rõhutasime, et see koostöö on eelkõige vajalik sellisel viisil, et me suudaksime koos teha konkreetseid asju, et oleksid viidud ellu konkreetsed projektid. Teemasi on meil on palju. Liikuvus, keskkond, Targalinna projektid, aga ka muidugi digivaldkond. Helsingi linnapea Jan Vapaavuori lahkub poliitikast. Nüüd on teada, et Vapaavuori asub lisaks olümpiakomitee juhtimisele ka Milton Gruppi nõukogusse ja hakkab nõustama linnastumise küsimustes. Mis see meie jaoks tähendab, on ikkagi pikem tuleviku vaade konsultatsiooni ettevõttena. Tänased ennustused on ju, et aastaks 2050 elab peaaegu 70% inimestest maailmas linnades, mis tähendab seda, et meie konsultantidena peame ka mõistma linnastumise trende arenguid ja kuidas linnakeskkond mõjub inimestele ja kuidas linnakeskkonda muuta selliseks, et inimesed oleksid, tunneksid ennast siin hästi. Jan on nüüd siis augustist alates meie tiimi liige ja kui meil on vaja siin Tallinnas nõu anda kellegile, siis jah, loomulikult, ta ei kao meie jooks ära. Vapaavuori sõnul on hetkel kõige põletavamateks teemadeks kliimamuutused ja digitaliseerimine. Viimane muudab maailma ilmselt rohkem kui miski muu. Digiregistratuuri lisandub homme üle 25 000 vaba vaktsineerimise aja. Täna pärast lõunase seisuga olid digiregistratuuris vabad ajad otsas. Homme hommikul kell 9 avaneb taas võimalus endale aega broneerida. Inimestel, kellel on interneti teel registreerumine keeruline, on võimalik homme alates kella 9 broneerida vaktsineerimiseks aega ka riigi infotelefonil 1247.
Kuna huvi koroonavaktsiini vastu on suur, tuleb arvestada sellega, et patsiendiportaali sisse logimiseks võivad nädalavahetustel tekkida pikad järjekorrad. Järgmisel korral lisatakse suurem hulk aegu vaktsineerimise broneerimiseks laupäeval 29. mail. Vanalinna ümbritseb alates sellest nädalast uus roheline linnamüür. Tallinna vanalinna Harju ja Kullassepa tänavad kaunistavad nüüd linnamüürist inspireeritud lillevaasid teetõkked, mille sisse saab istutada väiksemaid puid ja põõsaid. Senised teetõkised, betoonist tuvid, olid alates 2005. aastast oma tööd küll hästi teinud, kuid nüüd oli aeg leida teetõkistele värskem lahendus. Uute teetõkete idee leidmiseks korraldas Tallinna Keskkonna ja Kommunaalamet 2018. aastal ideekonkursi, kus parimaks osutus võistlustöö roheline linnamüür. Võidutöö alusel valmis 30 betoonist teetõkist, mis on tänaseks jõudnud oma asukohtadesse Harju ja Kullassepa tänavatel. Need raegu ja platsi kaitsvad teetõkised on ühtlasi tänapäevaseks roheliseks linnamüüriks. Praegu kasvavad betoonpottides väikesed palmid, linnaliiljad ja paradiisilinnu lilled. Talveks asendatakse need mägimändide ja teiste igihaljaste liikidega. Elurikkuse kuu raames pööratakse just neil päevil Tallinnas palju tähelepanu tolmendajatele, eelkõige mesilastele. Kui Tallinnas on juba üle 20 linnamesila, siis nüüd võib öelda, et valminud on ka esimene nutimesila. Teaduspark Tehnopol on välja töötanud unikaalse seadme nutimesila, mis muudab mesinike elu kordades lihtsamaks. Tehnopoli nutimesilas on kolm mesitaru, mis on kõik varustatud täpsete anduritega. Nutimesila eesmärgiks on luua mesindamisele turvalisem tulevik. Siin nüüd ongi see sama nutimesila selline lihtne dashboard. Siin on nüüd näha jooksevad kolm taru reas. Siin esimeses väljas me näeme temperatuuri, kuidas see on muutunud siin. Siis näeme õhuniiskust, näeme CO2 sisaldust ja siis näeme helitugevust. Ja kui näiteks mõnes tarus, mis on, oleks näiteks kuskil põllu peal, läheb helitugevus väga suureks, siis võib-olla on näiteks sinna hiir sisse tulnud. Nutimesila kaudu läheks see informatsioon koheselt mesiniku nutitelefoni ning see läbi oleks võimalik kiiresti reageerida. Hetkel on Tehnopoli koostööpartneriks Mömm Mesila, kes leiab, et nutimesila on eeskätt kasulik väikemesinikele, mitte aga suurtele meetööstustele. Väikemesinike jaoks võiks olla see küll tulevik, sest mesinduses on kõik katsetused nõuavad väga pikka tsüklit. Kui me täna teeme muutuse, siis me tulemustest saame hästi pikka aja jooksul alles teada. Tallinnas on hetkel kokku 28 registreeritud mesilagruppi. Iga aastaga on hakatud mesinduse vastu üha enam huvi tundma. Tendents on niimoodi, et noored IT-töötajad, mehed tavaliselt 30-ndates, et kes siis võtavad mesinduse teema üles, et on ka mõned naisterahvad, et kes huvituvad, aga mesinikuks võib saada igaüks. Selleks on vaja kannatust, et tegemist on siiski loodusega ja põllumajanduse haruga. Einstein olevat öelnud, et kui maailmast kaoksid mesilased, siis kaoks ka inimkond. Päris nii see küll ei ole, kuid kaoksid rohelus ja õietaimed ning ka meie toidulaud jääks äärmiselt üksluiseks. Tallinnas toimub nädalavahetusel palju põnevat. Minna tasub näiteks botaanikaaeda, teletorni või loomaaeda, ent omamoodi linnamelu toimub ka vanalinnas. Kõige rohkem on uudist, aga ilmselt Vabaõhumuuseumis, kus homses saab vaadata täiesti uut eksponaati kolhoosimaja. Kuhu minna Tallinnas nädalavahetusel paneb nii mõnegi perepea kukalt karatsima, siin mõned näited, mida teha võiks. Näiteks Vabaõhumuuseumis avatakse homme kolhoosimaja, mida põnevad, aga need telliseinad enda taga peidavad. Eks neid on omal ajal ehitatud ikkagi ametikorteriteks, et enamasti nad on ju karjalautade, sigalate läheduses, aga neid on ka tegelikult ehitatud muudele ametimeestele, ka õpetajatele, metsnikele. Et ühesõnaga ta on üks nihukene üsnagi iseloomulik nõukogude aegne kortermaja. Mina käisin siin tiiru nüüd sees ära ja vaatasin, et siin on tegelikult need korterid väga-väga erinevad, et ilmselt ka erinevatest kümnenditest on see nii. No siin on tegelikult see maja annab läbilõike siis oma ehitusajast umbes 60-ndatel, ta on valminud 64. aastal. Üks korter ongi 60-ndatest aastatest ja siis me tuleme nagu läbi kolhoosi aja kuni tänapäevani välja. Antud maja on pärit tõesti Lõuna-Eestist, et võiks öelda, et teist poolt Eestit. Ja see maja transport oli ka paras sõike julge ettevõtmine, sellepärast, et olevat lähipiirkonnas ja siin kandis ei ole sellest nagu asja tehtud varem. Kas pidite selle maja pulkadeks lahti võtma nii-öelda?
päris nagu tellis-tellisaaval me seda asja tõesti üle ei toonud, et siis oleks me alles võib-olla 10 aasta pärast seda asja siin avanud. Külastada tasuks ka läheduses asuvat loomaeda, kus kindlasti kõik ei ole jõudnud tutvuda vabaõhu püsinäitusega Veskimetsas, aga miks mitte ka nautida vanalinnas tänavamuusikat. On plaanis nädalavahetusel ka linlasi rõõmustada ja pilli mängida? Ja eks ma üldan seda teha nii palju kui vaba aega on, kui ma tööle ei käi. Kahjuks olen nädalavahetusel tööl. Nii et nädalavahetusele ei saa seda kaunist pilli nautida? Kui mitte minu käe läbi, siis kellegi teise käe läbi. Oh, väga hea võimalus. Mis pill see üldse on? See on eestipäraselt kutsu mina seda laulvaks taldrikuks. Üleüldiselt tuntakse seda kui käsipanni, handpanni. Vihm kohati aike ja sekka ka veidi päikest. Selline teotab tulla nädalavahetuse ilm. Eeloleval ööl pilvisus hõreneb ja ilm on olulise sajutab. Puhub valdavalt edelatuul 3-9, öö hakul puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-6 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega ilm, sajab hoovihma või pesineda äikest. Puhub edela ja läänetuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 14-15 kraadi. Pühapäeva öösel on pilvine sajuta ilm. Õhutemperatuur 5-8 kraadi. Pühapäeva päeval vähese vahelduva pilvisusega ilm võib sadada hoovihma. Puhub läänekaare tuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 14-16 kraadi. Esmaspäeva öösel muutliku pilvisusega suurema sajuta ilm. Õhutemperatuur 7-9 kraadi. Esmaspäeva päeval pilves selgimistega ilm sajab hoovihma. Õhutemperatuur on 11-14 kraadi. Uudistest selleks nädalaks kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Pühapäeval ootame teid aga vaatama nädalasaadet Tallinna Panoraam kanal 11 algusega kell 18. Ilusat nädalavahetust!